dari Allah seumayang 50 boh watée, hingga meurumpok ngon Nabi Musa geuyue ulang, geuyue ulang, geuyue lakée kureueng tinggai limong. Nyan na ureuëng nyang meupép-pép, pakon puasa hana geulakée kureueng. Keu nyan, padahai kon sabe seumayang limong watée kali 10, karena man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, satu kebaikan 10 balasan paling kurang nyan. Na nyang 700, na nyang bi ghairi hisab. Dak meudeh puasa 3 uroe. 3 kali 10, 30 cit. Nyan na nyang pép-pép. Maka ladôm hana geupike sapeue lé, 3 uroe mantong geupuasa, bak awai Ramadhan siuroe, bak teungoh siuroe, bak akhé siuroe, geumat ayat bunoe. Kali 10, 30 cit. Jadi nyang geuteurimong lé Nabi bak malam Mi'raj itu teori, belum praktek. Maka suboh hana geutu'oh Nabi, gohlom na tarekat. Teori barô na, gohlom praktek. Geuteurimong seumayang limong boh watée, geutu'oh gohlom. Maka hana geuseumayang karena gohlom tatu'oh. Nyang keu droeneuh bék neumeurunoe-runoe. Abéh neutu'oh. Watée geutanyong lé Teungku Imum, pakon hana seumayang, gohlom neutu'oh. Ka keuh ata bunoe beuingat. Tarkut ta'allum kabirah. Udeb droeneuh dalam dosa besar meunyoe tinggai belajar. Bék tuwoe ata bunoe. Bék mangat bak neudeungoe sangka nyoe meunan teuk. Tuwoe tapeugah. Óh watée leuho barô trok Jibrail. Geudong Jibrail dikeue, Nabi likot. Geupraktek teuk seumayang, nyan keuh tarekat. Geutanyoe ka terlanjur taistilahkan tarekat keu rateb. Tarekat Samadiyah, ban taboh sidroe ureuëng keu Teungku Imum ka susah. Al-Fatihah bak rumoh ureuëng maté hana geutu'oh. Geujak bak teungku, geujak cok tarekat Samadiyah. Tarekat cara barangkapeue mantong. Nyoe sinoe lôn deungoe ureuëng keuneuk meukawen, payah jak beuet ilée. Ha, sifeuet, peue na, sifeuet rukon iman, rukon Islam kan, sifeuet 20, ayat seumayang. Nyan praktek, nyan tarekat. Jalur untuk meukawen harus mengerti nyan ilée. Meunyoe bak KUA pane na keu bisyadat sagai sikrek kan? Geuhafai nyan mantong, asai ka jeuet nyan, "Fankihu ma taba lakum" laju. Teungku han geupeuleueh. Ya. Jadi, treun Jibrail dua uroe geuseumayang. Uroe phon bak awai watée, Nabi keu makmum, uroe keudua bak akhé watée. Berarti 10 boh watée geuseumayang Jibrail ngon Nabi, geupraktek, geujok tarekat seumayang lé Jibrail keu Nabi. Maka watée singoh geupeugah teuk, "Al-waqtu ma baina hadzainil waqtaini." Nyang jeuet keu watée seumayang antara lôn seumayang phon ngon lôn seumayang uroe keudua. Di teungoh-teungoh nyan, nyan keu watée seumayang. Nyan tarekat. Malam syariat geuteurimong seumayang 50 watée, tarekat meulalui deungon Nabi. Syariat, tarekat, hakikat. Hakikat nyang teuh, meunyoe dibicarakan tentang wujud, nyang hakikat wujud, wujud Allah. Makna hakikat nyang ubé buet, nyang ubé buet na kon na Allah, sabab kon gob peuna. Soe cit peuna nyang bèk neutanyong soe peuna Allah. Nyang jeuet takheun meunyoe basa Aceh, Allah cit ka na. Meunyoe nyang laén Allah geupeuna lé Allah, nyan na pura-pura. Karena na geukheun lé ureuëng tuha, meunyoe geutanyoe harus taudeb, wajéb tamaté. Berarti wujud geutanyoe wujud harus, bukan wujud wajéb. Nyang wajéb wujud hanya satu, yaitu Allah. Jadi, nyang hakikat na Allah karena wajéb wujud. Sedangkan geutanyoe kon hakikat karena harus na, nyang wajéb maté. Jadi, terkombinasi di antara syariat, tarekat, dan hakikat, hasillah makrifah. Makrifah nyang beutôi, nyang hakikat, sidroe ureuëng dalam ibadat nyang ka trok bak tingkat makrifah, neudeungoe beugöt, nyang ka trok bak tingkat makrifah kon dakwa. Jinoe nyang le ureuëng geudawa droe ka trok bak tingkat makrifah, tapi gohlom. Geular geutuléh keudroe, hana ureuëng pungo tuléh geular keudroe. Geular diibi lé guru, lé maha guru. Miseue di dayah nyang jok ijazah keu ureuëng nyang ubit-ubit dari lôn, lôn jok ijazah, lôn bi geular. Meunan cit nyoe kan arif billah, kutub, keudroe geukheun. Nyan hana waras. Ureuëng boh geular droe keudroe, nyan hana waras. Kutub. Kutub nyan tingkat Imam Syafi'i, Imam Nawawi. Geutanyoe mandum geunteuk gobnyan tan. Oke. Arif billah. Arif billah, ureuëng nyang ka deuh Allah ngon mata até. Nyan hana ék tapike tanyoe. Karena tapék-pék bleuet hana item deuh sapeue ngon mata até, meunyoe kon ngon mata ulée. Na perbandingan. Jinoe neuci pét mandum bék neukalon ateueh lôn, neuci kalon rinyueng rumoh maséng-maséng. Deuh peue han, soe kalon? Mata até. Teutapi beda. Aulia deuh Allah ngon mata até tidak pernah geukalon ngon mata ulée. Itanyoe ka lheueh taeu rinyueng rumoh maséng-maséng ngon mata ulée, tabayang lom deungon mata até. Nyan keu cuntoh mantong, keu cuntoh na kalon ngon mata até. Nyang na kalon ngon mata ulée akan Allah hanya satu Nabi geutanyoe malam Mi'raj. Nabi Musa hawa hana geubi. Nabi laén hawa geukalon Allah ngon mata ulée, tapi hana geubi. Keu Nabi geutanyoe nyang na. Laén geujanji singoh lam syeuruga. Nyan na tamong syeuruga pih nyan. Nyan pih 'oh tamong syeuruga kon teuntée ikeue, lagée nonton TV hinoe cit. Nyawa awai jak, cok lapak ikeue kan meunan, itanyoe likot tacingklot-cingklot na deuh tan. Lam syeuruga singoh watée kalon Allah lagée nyan cit. Meunyoe muqarrabin, ureuëng nyang toe ngon Allah, dikeue VVIP, likot nyan VIP, likot nyan bangku trieng keudeh, beukah ija jakrong watée duek kan. Bangku nyan. Nyan geukomentar oleh ahli sufi. Ureuëng nyang ingin menjalankan tarekat nak sampai kepada makrifah. Geuyue contohkan bak até bunoe, até sebagai raja, anggota sebagai rakyat. Dan murad dengan anggota yang zahir itu yaitu seperti mata, hidung, telinga, lidah, dan tangan, perut, kemaluan, dan kaki. Maka jikalau baik hati itu, niscaya baik segala anggota yang zahir itu. Maka jikalau baik anggota yang zahir itu, niscaya sempurna badan itu. Dan jikalau binasa hati itu, niscaya binasa segala anggota yang zahir itu. Dan jikalau binasa anggota yang zahir itu, niscaya binasalah segala badan. Dan jikalau binasa hati itu, niscaya binasalah segala anggota yang zahir. Dan jikalau binasa anggota yang zahir, niscaya binasa segala anggota badan. Nyan ka geunyatakan teuh anggota lahé. Deungon gét até, anggota lahé akan terpelihara. Dan murad dengan baik hati itu yaitu mengerjakan taat yang batin dan menjauhkan maksiat yang batin. Watée geuceukeut gét até kon gét asoe. Lé até nyan ék digerak anggota untuk mengerjakan buet nyang taat dan menjauhkan buet nyang maksiat. Dan murad dengan baik anggota yang zahir itu mengerjakan taat yang zahir dan menjauhkan akan maksiat yang zahir. Dan murad dengan taat yang batin itu yaitu segala sifat yang kepujian dan segala perangai yang baik. Ya. Meunyoe anggota batin ka jeulaih bunoe teuh. Óh geukheun gét anggota zahir, tapeubuet taat dengan anggota yang zahir dan tapajiôh maksiat dengan anggota yang zahir. Anggota batin, teuh nyang geumaksud taat dengan anggota batin. Na lam até geutanyoe sifeuet nyang terpuji dan perangai nyang baik. Geucontoh seperti ikhlas di dalam segala ibadat. Makna ikhlas, tanyoe takeurjakan ibadat semata-mata karena Allah. Nyoe nyang paleng tinggi nilai ibadat. Sehingga bunoe kena sekurang-kurangnya pembalasan saboh 10. Nyan na saboh 700, na saboh bighairi hisab. Nyoe tergantung kepada ikhlas. Meunyoe murni that ikhlas nyan geuron pahala. bighairi hisab, kon geuron adak geutanyoe teungoh tapanen boh salak. Trok ureuëng jak meulakée, nyan ka hana tabileueng. Tajok aju ngon gaki taron. Nyan karena ikhlas that ureuëng nyang memberi. Ureuëng nyang ibadat secara ikhlas murni hanya karena Allah, nyan geuron pahala bighairi hisab. Kedua, zahid, yakni sangat gemar, tiada sangat gemar kepada dunia. Nyang geukheun zahid, bék that galak keu dunia. Bék that, nyoe bak ibarat. Tidak sangat gemar, berarti gemar bacut jeuet. Pakon? Meunyoe hana gemar mubacut kepada dunia, geutanyoe taboh nafsu habéh, nyoe maté mandum. Mandum geutanyoe hana galak mubacut piléh keu dunia, hana soe meu. Ka lam glé mandum, ka jak ikot keudeh lam glé jak ibadat, deuk teuh, maté teuh, hanjeuet. Jadi keu dunia geuyue cok bacut. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya nyoe teumpat beucocok tanam nyang hasil jih akan tapanen uroe akhirat. Geuyue cok cit donya. Nyang teuh geukheun donya. Nyoe payah tapeugah bacut. Karena kamoe teungku jinoe ka meu-ék moto. Peulom ka ijok lé gubunur lagée lôn ka na saboh cit. Tapi ata droe na mupeuet boh, le ata droe ngon ata jih jok. Payah tapeuturi bak droe, bék enteuk ka lé neupeugah, teungku hana lé teungku lawét nyoe, ka mudonya. Nyoe takrif, definisi dunia, sesuatu kepentingan geutanyoe dalam udeb nyoe nyang hana tateumeung cok hasil seumeunjak talôb lam kubu. Ka meuri donya. Sesuatu nyang tapeuroleh di masa udeb nyoe, lheueh maté geutanyoe, jih-jih habéh manfaat, hana tateumeung keucab manfaat jih dalam kubur. Nyan donya. Cuma ék moto kamoe teungku kon jak meukat sabu-sabu. Nyoe lagée nyoe jak. Ék moto di gampông jak lagée nyoe, jak ban saboh nyan dak, jak seumeubeuet, jak dakwah, jak beuet khutubah dan sebagainya. Na pahala. Pahala nyan akan tacok hasil singoh dalam kubu. Berarti teungku ék moto kon donya. Ya. Ka saboh kesimpulan lé. Droeneuh teuk tergantung bak nawaitu. Karena na dalam saboh hadis, alangkah le buet nyang seucara lahé donya, tetapi dengan bagusnya niat menjadi akhirat. Sebaliknya lom, alangkah le buet seucara lahé akhirat, tetapi salah niat menjadi dunia. Contoh jak u blang. Tatanyong bak sidroe ureuëng, "Hai, keupeue luwah that neumeu'ue?" "Hai, ka luwah tameu'ue kon jeuet tapajoh beuleu-leu." Ha, taéh lé tapajoh lé singoh watée lheueh keumeukoh. Watée gohlom keumeukoh tajak u blang, nyan taéh-éh tapajoh peuraya-raya pruet, peuraya-raya badan geuh nyan. Meunyoe na leubeh tamita ureuëng inong tari tameukawen saboh teuk, ka ramé tajak u blang. Ka le aneuëk eunteuk, hana mubacut teuingat keu pahala akhirat. Nyan buet jak u blang nyan donya bagi geuh nyan. Sidroe ureuëng teuk kan, keupeue luwah that neumeu'ue hai. Tanyoe dua uroe teuk ka tameurumoh tangga, tameukawen, pat tacok jeulamé. Na 3 buleuen ka na sinyak kadang. Nyoe jeuet 3 buleuen roh. Hai ka awai tawoe. Lé nikah ka tawoe aju. Man pakak-pakak ju ka 6 buleuen pruet geupeusandeng aju. 3 buleuen lé ka lahé kan. Pat tacok péng, nyoe hana tajak u blang. Nyan ka rayeuk. Ka susu ilée hai. Ka susu ilée. Ka susu lé nyan ka bak TK, bak TPA, ka tajok, jak jok beuet, meunyoe hana péng ngon peue tajok beuet nyan. Jak u blang geuh nyan akhirat. Sama-sama jak u blang dua droe ureuëng, tapi nyang sidroe gét niet, sidroe hana gét niet. Nyang gét niet amalan geuh nyan rhot keu akhirat, nyang brok niet amalan geuh nyan rhot keu donya. Nyan kheueh nyang payah beumuphom. Teuh nyoe kheun donya, sesuatu nyang hana pat tacok manfaat watée talôb lam kubur hinan kai tinggai, kai bye-bye, bye-bye geutanyoe, jrat sagai ijak ka diucapkan selamat jalan. Nyan donya kan. Zahid. Makna zahid, tiada sangat gemar. Adak na gemar, tetapi untuk kepentingan akhirat. Lheueh nyan war'a, meninggalkan segala yang haram dan segala syubhat. Nyan nyang hana tawar-tawar. Meunyoe war'a ateueh nama hareuem dan syubhat, bék cok. Meunyoe hareuem, kon kana lam ayat, kon kana lam hadis. Nyang syubhat, nyang hana jelas. Itanyoe watée na sesuatu nyang hana jelas, tatinggalkan. Tapi jinoe ka susah bacut bak tapeugah ureuëng. Hana jelas, raba ju, sabab hana jelas. Padahai lam agama sesuatu yang hana jelas halal dan haram ditinggalkan. Yang ka jelas ditinggalkan cit meunyoe jelas kepada haram. Jadi war'a meninggalkan haram dan syubhat. Sabar. Sabar biasa geupupak haba lé ureuëng tanyoe, ka saba ju na luwah lumpoh. Na luwah lampôh, péng 1000 tinggai 100. Nyoe saba, na saba di ateueh taat, na saba meninggalkan maksiat, na sabar di ateueh musibah. Sabar bak taat, dumna keusukaran bak tataat, geutanyoe harus tatanggong keusukaran nyan untuk geutanyoe taat kepada Allah. Sabar di ateueh musibah, meninggal, banjir dan sebagainya. Bék na brok niet geutanyoe kepada Allah. Nyoe Allah cit ka hamé geu-eu geutanyoe lé, geubri bala macam-macam. Bék. Sabar meninggalkan maksiat. Walaupun bagaimana nafsu geutanyoe didorong untuk mengerjakan maksiat, namun geutanyoe harus tasabar untuk tatulak, bék didorong untuk mengerjakan maksiat. Syukur. Nyoe pih paloe syukur. Biasa that geutanyoe syukur, terima kasih. Watée na ureuëng bi beurangkapeue, "Makasih ya." Meunyoe bak SMS pura? Syukran. Kon, na definisi droe jih. Makna syukur, sarful abdi jami'a ma an'amallah li ajlih. Mempergunakan lé seseorang hamba seluruh nikmat Allah karena apa nikmat itu diberikan. Antara laén na lam ayat Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Hana Lôn ciptakan jin dan manusia melainkan untuk ibadat kepada Lôn. Nyan syukur. Tapi berarti tapergunakan nikmat Allah nyang geubi keu geutanyoe untuk ibadat kepada Allah, nyan syukur. Kon terima kasih ya Allah. Kon meunan. Ubena nikmat Allah pergunakan bak nyang galak Allah, bak nyang ridha Allah. Sehat tuboh tapergunakan untuk tamita rezeki, taibadat kepada Allah dan sebagainya. Nyan kheun syukur. Bukan terima kasih ya Allah. Ya Allah. Tawakal. Tawakal nyoe mupaloe cit. Tawakal yang arti sebenarnya menyerah diri kepada Allah. Na nyang 100% bagi ureuëng nyang ka trok tingkat nyan. Na nyang sambil berusaha hinan na cit tawakal. Meunyoe 100% jih ureuëng lôn peugah phon bunoe nyang ka lam glé, nyan hana geuingat sapeue, peunoh gobnyan geuseurah droe keupada Allah. Meunyoe geutanyoe hase, nyoe jinoe mantong, nyoe na nyang ka hawa kupi. Ka teungeut. Kiban tawakai inoe beutrok kupi, han trok. Maté tibak tatawakal, hanjeuet. Jadi punya makam tersendiri. Na ureuëng nyang tawakal 100%, na ureuëng mantong meuikat até deungon berusaha, nyan wajéb berusaha, tapi sambil berusaha di situ ada tawakal. Contoh, geutanyoe hinoe peue ureuëng tani umum jih kan? Ka lheueh tameu-ueh, ka lheueh tatabu bijéh, ka lheueh tapula, ka lheueh tasemprot, ka lheueh taboh baja, nyan duek bak sagoe ateueng. Wa teukai hinan. Jih bunoe usaha. Na tawakal hinan teuh. Ya Allah, ya Tuhanku, ubé nyang jeuet ka lôn peubuet. Teuh bunoe, meu-ueh, cacah tanoh, teumé bijéh, pula, semprot, semprot, semprot pulo, boh baja, pupuk. Ka lheueh lôn peubuet. Nyan lôn pulang keudroe jinoe. Peue neubi raseuki keu lôn, peue han, beudah jak woe. Jih ka tawakal bak ujong, tapi didahului oleh usaha, karena makam geutanyoe lagée nyan. Nyoe phon kon tatawakal laju hana tajak mublang pih, na can ilét lé ureuëng inong di rumoh. Jadi posisi masing-masing. Nah, Tawakal termasuk salah satu sifat yang baik dalam hati, tapi menurut droe geutanyoe masing-masing. Mahabbah, rasa cinta kepada Allah. Ridha, ridha peue mantong nyang geuteukeudi lé Allah kepada geutanyoe siap untuk tateurimong. Nyan padub-padub boh sifeuet nyang gét dalam até. Biasa jih geukombinasi, lheueh geupeugah nyang gét, geupeugah nyang brok. Dan murad dengan maksiat yang batin itu, yaitu segala sifat yang kejahatan dan segala perangai yang jahat seperti ria. Makna ria muqabalah ikhlas. Meunyoe ikhlas bunoe kasad dengan ibadat hanya kepada Allah, ria ka itamong laén. Meunyoe kamoe muda-muda watée teungoh mita dara barô, keubeutulan galak keu aneuëk teungku imum, han geutueng meunyoe hana taseumayang. Jadi kamoe muda jak u meuseujid, jak u meulasah, na bagaih geutueng keu meulintée teungku imum. Hana lé ikhlas, ka ria. Ujub, ujub menganggap droe geutanyoe leubeh. Pane na ureuëng laén hana bereh, nyang bereh geutanyoe, nyan ujub. Kibru, kibru, kasih kepada dunia, takabur. Ghadab, marah. Hasad, dengki. Makna dengki, tacita-cita beugadôh nikmat bak gob walau hana ijak keu geutanyoe. Sidroe ureuëng ka le that iéleumé, ka malém geubeuet, pakiban cara beupungo gobnyan, bék malém lé. Pakiban cara sidroe ureuëng nyang ka kaya beuicue hareuta geuh, bék na lé. Adak hana ijak keu geutanyoe, pih jeuet cit asai bak gobnyan bék na lé. Nyan dengki kheun. Efek jih lam hadis geupeugah, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab wal ashab." Peunyakét dengki jitot amalan keubaikan lagée jitot kayée tho dan naleueng tho lé apui. Dan murad dengan taat yang zahir itu yaitu seperti sembahyang. Nyan sifeuet nyang brok hana habéh geupeugah. Padub boh sagai, ria, ujub, takabur dan ghadab, hasad. Nyan sifeuet nyang muhlikat. Murad dengan taat yang zahir yaitu seperti sembahyang, puasa dan memberi zakat, naik haji dan barang sebagainya. Dan murad dengan maksiat yang zahir seperti berzina, minum arak, mencuri, merampas, membunuh orang dan mengumpat orang, dan berdusta dan barang sebagainya. Nyoe na peureulée peugah bacut bak masalah mengumpat orang. Geutanyoe ka le that ureuëng carông inoe. Óh watée geuneuk upat sidroe-droe ureuëng geukheun ilée, nyoe kon keu taupat jih na tamuproh hai. Nyan dua boh dosa. Dua boh dosa. Pertama, dosa mengupat karena biet-biet itamong dalam kategori mengupat. Yang kedua, ka tajak robah atra yang sebenar jih upat, ka taboh nan proh hai. Proh hai kadang-kadang jeuet. Óh ban ka tatuka nama meuupat deungon proh hai, disangka ureuëng atra nyan jeuet. Sulet. Berarti meuupat saboh dosa, nyan sulet lom saboh dosa teuk. Nyan keuh nyang ka na bacut teuntang teuh-teuh sifeuet até nyang gét, teuh-teuh sifeuet até nyang hana gét.